Like, ayaw, diya ka na dito. Tapos, ito yung mag-istorya, mga istorya nila. Naka-Adidas. Mag-shoutout kan Kunyo. Mag-shoutout kan Kuya Mars. Shoutout kan Kuya Mars. Shoutout. Shoutout, shoutout kan Kuya Mars. An bata pa ako, dinhi ha amon barangay, Puluyaw, dinhi ako nag-eskwela. Tas an una, damo ini nga kakahuyan. Yana, an iba kay nagkatumba man an bagyo, an Yolanda, waray na mga kahoy, diri na damo. Kulang na, oh, basta kulang na kahoy. Tapos, ito nga an amon bagtingan, an una, an eskwela pa kanhi. Bug-os pa ito, nalaba. Yana, kay siguro na iya, pira na ka years it nakalabay. An elementary pa ako. Yana, utod na iya. Tapos, ay, Ano to? Ikaw, ano ka itong dagdag? Kuan. Ito, ang pula. Di, madagdag pa kita? Ano pa man? Kung ano, di mo naisipan na. Siya na lang mag-shoutout kung sino na alala nga Ah, mga star nga la. Okay. Shoutout mo, Wato 35. Apa siya? Shoutout na yan kan, kuan, kan Ma'am Maureen Alpindo. Kan Ma'am Ninya Salto, Ninya Ria Salto. Kan Ma'am Lisel Bohol. Kan Ma'am Eileen Yango. Dinhi nga eskwelahan, di pa ini sugad. Di pa ini mga mag-upay baga, kuan pa la adto. Baga mga 10 pa la adto na akon dinhi pag-eskwela. 2018 pa ba adto, yana 2025 na. Dito na, kuan, waray pa ton dida. Tapos, ito na bagtingan, sugad na gihap ton dida iya. Amo na to niya, baga, ginpintaran la. Mga puno, baga, kulang-kulang na nganhin. Ini na mga dalan, di pa ini sementado. Tingnan, mga pira na ka tuig, ngan ginpakianhan gihapon ngani, mga lagas na nga, ano, pamilyado na nga, mga sir nga, naiha na talaga nga bagtingan dinhi. Since kuan pa yata, mga 1980s, so, undi lang ang site. Hasta yana nga 2025 na, so, tas maabot pa nga pira ka tuig, mga bagtingan na nila gihapon. Ngan ini, amo na nagpapahinumdom ha amon nga bagtingan nga dinhi talaga kami nagkita. Dinhi nga eskwelahan. Uy. Yaw, ay, kung pagtuok.